Tuku muʻa ke u unga atu pē ʻi he ngaahi talamuʻaki fakatapu, pea fakaʻatā ange pē muʻa e paenga ni ke fakahoko atu ha fetapa. Mālō hoʻomou lelei ki he ʻaho ni kāinga fanongo. Fiefia maʻu pē ke tau fakataha mai ki he paenga ko eni, vahevahe ai ʻetau ngaahi ʻilo ki he tala ʻo Tonga. Ko e polokalama ʻo e ʻaho ni, ko e episode fika 45 ia. Pea mei he chapter ko eni ʻo e ngaahi palōveape pea mo e ngaahi lea Tonga. ʻA ia ʻoku ou fakahoko atu ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni, ko e ʻaho 25 ena ʻo Maʻasi, 2023. Ko e kaveinga te u talanoa ki ai, ʻoku ou loto ke u talanoa ʻi he lea ko eni, ko e tukuofo. Ko e lea ko eni ʻoku hāhāmolofia ke tau toe fanongo ai ʻoku ngāueʻaki ʻi he ʻaho ni. Pea neongo ʻoku ʻosi ʻi ai e kakai ia ʻoku ui kinautolu ko tukuofo, ka mahalo ko e anga pē ia e fāliunga ʻo taimi pea mo e teka ʻo e veʻeteka ʻo taimi. Pea kamata leva ke mōlia atu ai ʻa e ngaahi lea Tonga motuʻa ʻo hangē ko ia ko e tukuofo, pea mo e ngaahi lea kehekehe pē. ʻA ia ʻoku taki tautolu ʻi he tafaʻaki ko eni ki he lau ʻa e filōsefa Kalisi ʻiloa ʻi onoʻaho, ko e tangata ko Helakilito. Ko e lau ko ē ʻa e filōsefa ko eni, ko e meʻa kotoa pē kuo pau ke liliu ia. Pea ko e ngaahi meʻa kotoa ko ia ʻoku kau ai ʻa e ngaahi nāunau fakamatelie, ko e ngaahi ʻulungaanga, ko e ngaahi values, ko e ngaahi custom, mo e meʻa kotoa pē fakatatau ki he lau ʻa Helakilito, kuo pau ke liliu ia. Vave mai pe tuai, ka kuo pau pē ke liliu ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e kaveinga ko eni ʻa e tukuofo, ko e taha ia ʻa e ngaahi ʻulungaanga fakafonua naʻe fakahoko ʻi onoʻaho. Pea ko e ngaahi ʻulungaanga ko eni, naʻa tau tauhi mai ia ʻe tautolu ʻo laui senituli. Ka kuo fakaʻau ke mole atu ʻa e fatongia ko eni mo e lea ko eni, pea tau toki fakamoʻoni ai ki he lau ʻa Helakilito, tā ko e meʻa kotoa pē kuo pau ke liliu ia. Ko e tukuofo, kapau te tau ʻai ke mahino ʻaupito hono ʻuhinga, mahalo ko hono ʻai ko ē ʻe toe mahino ange, ko ʻetau toʻo mai ʻa e fakakaukau ko eni ʻa e meʻa naʻe ʻiloa ko e feituʻui, ʻo tau talanoa ki ai, pea te ne huluʻi mai ʻe ia ʻa e ʻuhinga tefito ʻa e ngāue ko eni naʻe ʻiloa ko e tukuofo. Ko e taimi ko ē ʻoku hoko ai ha ngaahi ʻapisia pe ko ha ngaahi putu ʻo hotau ngaahi fāmili, ʻoku tau fakahoko leva e ngaahi feituʻui, ko ʻetau ʻoatu ia ʻetau ngaahi tokoni ki he fāmili ko ē ʻoku hoko ai e ʻapisia. Pea ko e ngaahi tokoni ko eni ʻoku tau ʻoatu ia ko e ngaahi meʻakai, ko e fala, ko e ngatu, pea kau ai pea mo e ngaahi meʻa inu. Ko ʻetau fakahā ia ʻetau houngaʻia pea mo ʻetau fie kaungāmamahi ʻi he meʻa fakaʻeiki ʻoku hoko. Ko e fakakaukau ko ia ʻo e feituʻui, ko e fakakaukau faingofua taha ia ke fakamatalaʻi ʻaki ʻa e ngāue ko eni naʻe ʻiloa ko e tukuofo. Ko e tukuofo, ko e ngaahi ʻulungaanga fakafonua ia ʻa Tonga. Ko e ngaahi ʻū customs ia naʻe paasi mai pea mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. Pea ko e tukuofo naʻe faʻa fakahoko ia ʻi he taimi ʻoku fakahoko ai ʻa e meʻa fakaʻeiki pe ko e putu ʻa e houʻeiki. Pea ko e taimi pē ko ē ʻoku hoko ai e putu ʻa e houʻeiki, ʻoku tau ō atu leva kitautolu ʻa e kāinga, ko e fāmili, ko e maheni, pea mo ʻetau koloa ʻo kau ai ʻa e ngatu, ko e fala, ʻi he ngaahi faʻahinga kehekehe pē. Pea ʻoatu foki pea mo e tokonaki. Pea kau atu ki ai pea mo e ngaahi meʻainu lelei ʻaupito. Ko e ngaahi meʻa ko ē te tau fakatūʻuta atu ko eni, ko e ngāue naʻe ʻiloa ko e tukuofo. Ko ʻetau ʻoatu e ngaahi koloa ko eni, ko ʻetau fakahoungaʻi ʻetau fiekaungā mamahi pea mo e meʻa fakaʻeiki ʻoku huki tonu ʻi he houʻeiki ʻoku hoko ai e meʻa fakaʻeiki. Ko e tukuofo, ʻi hono fakalea ko ē ke toe mahino ange, ko ʻetau feituʻu ia ʻatautolu ki he meʻa fakaʻeiki ʻa houʻeiki. Naʻe ʻiloa ia ko e tukuofo. Ko e tukuofo ia ko e ʻulungaanga fakafonua pē ia. ʻA ia ko ʻetau fakahā ia ʻetautolu ʻetau fakaʻapaʻapa, fakahā ia ʻetau ʻofa, ko e fakahā ia ʻetau sympathy pe ko ʻetau kaungā mamahi pea mo e houʻeiki ko eni ʻoku hoko ai ha ʻapisia pe ko ha meʻa fakaʻeiki. Pea ko e tukuofo ko e manifestation ia ʻa ʻetau loyalty ki he houʻeiki. ʻOku huluʻi mai ʻe he tukuofo mo ʻetau koloa ʻoku ʻave maʻa e houʻeiki ʻa ʻetau taliangi mo ʻetau fiekaungā mamahi pea mo e houʻeiki. Kuo ʻosi mahino pē foki ko e kakai Tonga ia ʻi onoʻaho, ko e kakai naʻe tauhi ʻeiki, ko e kakai naʻe laulaunoa ʻeiki. Pea ko e taimi lahi naʻe lahi e ngaahi kavenga ʻa houʻeiki. Pea ngulungulu feiʻumu pē kakai he taimi lahi. Ka ko e taimi tatau pē naʻa nau fua pē ʻe nautolu ʻa e kavenga ʻa e houʻeiki. Pea naʻe kau e tukuofo ia ʻi he kavenga mahuʻinga naʻe pau ke fua ʻe he kakai, pe ko e fakahoko ʻe he kakai maʻa e houʻeiki. Pea hangē pē ko ia naʻa ku fakalave ki ai, ko e tukuofo, ko e taimi ia ʻoku tau fakatūʻuta ai ʻa ʻetau ngaahi koloa kehekehe ki he taimi ʻoku hoko ai ha ʻapisia pe ko ha putu ʻi he fale ʻo e houʻeiki. Pea ko e ngaahi koloa ko eni kuo ʻosi mahino pē ia, ko e ngatu, ko e fala, ko e meʻatokoni, pea mo e ngaahi tokonaki kehekehe. ʻOku kau foki ʻa e tukuofo ia ʻi he laumālie ʻa e kau ʻātolopolosia tokolahi ʻo pehē naʻe hoko ʻa e ngāue ko eni ʻa hono fakahoko ʻa e tukuofo ke ne maintain ʻe ia ʻa e stability pea mo e order ʻi he society. Ko e taimi ko ē ʻoku tau fakahoko ai hotau fatongia ki he houʻeiki, pea tau ʻoatu ʻetau ngaahi hala ki he houʻeiki, ʻoku ne tataki ʻe ia e society ki he nofo maau pea mo e uouongataha. Pea ko e taha ia e ngaahi ʻuhinga tefito naʻe loto pē ai e kāinga ia pea mo e kakai ke nau fakahoko e tukuofo ki he houʻeiki. He ʻoku huluʻi mai ʻe he tukuofo ia ʻa e fatongia pea mo e ngafa ʻo e kakai kotoa pē ʻi he taimi ʻoku hoko ai ha ʻapisia ʻa e houʻeiki. Ka ʻoku mālie foki ʻa e kaveinga ia ko eni, ko e taimi naʻe fakatūʻuta ai e kau misinale, naʻe fekapaki ʻaupito ʻa e fatongia ia ko eni mo e tui ʻa e kau misinale. He ko e tui ʻa e kau misinale ia, ʻi heʻenau sio ki hono ʻoatu e fala mo e ngatu ʻo kofu ʻaki e mate ʻi he hūfanga he fakatapu, nau pehē nautolu ʻoku ʻikai ke toe ʻaonga, ʻoku mole noa e koloa ia ko eni. Pea ko e founga ia ko eni ʻoku mole ai e ivi e kakai. Kae kehe, naʻe ʻikai foki ke tui pehē ʻa e kāinga Tonga ʻi onoʻaho. Naʻe fakahoko pē ʻa e tukuofo ia ko hotau fatongia tefito pē ia ʻo tautolu. Pea taimi ʻe taha naʻe tui e kau misinale ia ko e founga ko eni pe ko e tukuofo ʻoku ngāueʻaki ia ʻe he houʻeiki ke accumulate ʻa ʻenau tuʻumālie, ke fakatupulaki ʻaki ʻenau tuʻumālie. ʻOku fehuʻia e argument ia ko eni, he kapau te tau fehuʻi ʻe tautolu ki he kāinga Tonga ʻi onoʻaho pe ʻoku nau tui ki he fakafekiki ko eni, pea ʻoku ou tui au ʻe ʻomai he kāinga Tonga ʻi onoʻaho ʻa e tali ko eni. Ko Tukuʻōfō ia, ko e fatongia pē ia ʻo kimautolu. Pea ko e fatongia pē ia kuo pau ke fakahoko. Ko e obligation pē ia ʻa e kakai ke nau fakahoko maʻa e houʻeiki. Pea ko hono fakahoko ko ē ʻo Tukuʻōfō, ʻoku malu ai, pea melino ai e sōsaieti, pea toe maau ange. Pea takitaha ʻilo leva ʻe he tokotaha kotoa pē ʻa hono tuʻunga mo hono fatongia. Mālie foki ko e taimi naʻe aʻu mai ai kia Tupou ʻUluaki, naʻe kau ʻa e Tukuʻōfō ia ʻi he fatongia tefito naʻe loto pe naʻe finangalo ʻa Tupou ʻUluaki ke toʻo ʻaupito pē mei he kakai. Naʻe feinga pea naʻe loto ʻa Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki ke fakasiʻisiʻi ʻa hono fakakavengaʻi e kakai. Ka ko e taimi tatau, ko e fatongia ko eni naʻe nofo ia he loto pea mo e ʻatamai e kakai, pea naʻe faingataʻa ʻaupito ke liliu. Ka ko ʻetau fononga atu ko eni pea mo taimi, pea mo e fakalakalaka, ʻoku ou tui pē, pea ʻoku ou kei taukaveʻi pē pea mo tui ki he lau ʻa Helakilito, ko e meʻa kotoa pē kuo pau ke liliu. Neongo ʻetau mahuʻingaʻia ʻi he Tukuʻōfō mo ʻetau fakahoko fatongia ki he houʻeiki, ka kuo pau pē ke liliu ʻa e meʻa kotoa pē. Kiʻi talanoa fungani ia pea mo ʻetau polokalama ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakatulou atu, fakamolemole ʻalā kapau naʻe ʻi ai ha fetapa naʻe tō ki tuʻa. Fakamolemoleʻi ange muʻa e motuʻa ni. Fakaafeʻi atu pē kimoutolu ki heʻetau polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia Tonga ki he kahaʻu vave mai. Ka tau vete mo ai ki he ʻaho ni. Leveleva e fetapa, tuʻa ʻofa atu.